Ekbar ikko dayoge mo mujunge ekkan hoda hoyede. Se dayokko olode babana tabana yo gojje do. Babana tabana yo gojje sibe. Te ekkan hoda holode. Hoide ei, mane ekkan hon Mongol Sutro pangot jeno jeye, bhante bole lecture gojje, tattun monot no pore. Te hotte ade do mottun bej dhormogan hom hobor pai. Dayokkoi hotte. Mo mujunge mane se hodan hotte hodo somo hoide mottun dokke dokke dhoronor chetona pocchon jage. More bijore hoide bhante mor hono ohongkar jakke ni hono. Babana tabana gurinei. Hono ohongkar sumilo ni hono. Hodo somoy hoide bhante gunore mottun monot no porede. Hor sutro bar goronde siguno monot no pore. Pali uchcharonani thik moto no oi. Pali uchcharonani thik moto no oi. Te hodo somoy hoide aro emen ekkan oi dhormo hoda holeyo bana, bana lokkigo hoda, sorgo norogo hoda, nirbano hoda ekka yo no hon. Mor hono hoide bhante babana gurinei hono ohongkar sumilo ni hono. Tare hongotte mui ohongkar somona mane olode tor monanor emen ekkan iye stage ekko ecche de. Tui sacche olode mane to doge doge gurinei iye tui jigun guru thakur docchoj sigune jennok guri palan, tarayo sennok guri paledak. Tui se nojore seballai sacche. Hintu jinissan olode hi songsarot bekkan ek dok noi. Ja doge te jar sason te, jar shokti te, jar hi hoide ei soritro tar, jar asoron tar, jar bebohar tar, prottekti manjor nijottun ekkan ei mon ebong sitto thai. Prottekti manjor ekkan gyan buddhi bibesona thai. Haje nijor doge nije solafera gorana prottekti manjor ekkan right ikko age. Noni hodagan ai. O, sadinota ekkan age ta doge ta solafera guribette. Mui tare hongotte tui sei nojore no sej. Tui enokke nojore sa arini, henokke nojore, o, bhantebo mottun bej dangor. Hiya? Mui mokkoi giritti gorongor, hintu bhante mokko sara guri giritti gorer. Mor tui, mo monanor moddhe mokkotte tension, pobotte tension, jibotte tension, nadinunotte tension, ecche mor hi hoide tengatte tension, ghor baritte tension, mor jaga jobinotte tension, hingirine pogunore lega pora sigem, hingiri nadinun ekka palet gorim, hingirine mor goranot ekkena hi hoide tenga poje jom jom guri ragem, habor sugor hingiri ragem, thal hodora hene ragem, goran hene ekka dol dol guri ragem, mottun ei chetonagani bej gurinei thai. Hintu bhantettun, bhanter chetonaganot hi thaide, hingiri mane mondiran dol gurim, hingiri dayokkunore dhormo hoda hodim, hingiri dayokkune dhormogan bujibak, hingirine hi mane hon sillo hidokkuri dol guri rokkona bekkon gurim, homala hubon hi gurim, nitto se chetonagan thai. Ebong ki benne ek pola, belle ek pola, benne ek pola, belle ek pola te mane Buddhore bondona gorer. Goda dinnobo sobai no oleyo, sobai dinnobo ekka Buddhore no dileyo, nei hole 10-20 polla hamakkai guri Buddhore ta monanot thai. Bhantebo monanot nitto bosobas gore Buddhore. Ase monor bidire sendi, se khetredi tottun bej bhantebo dangor. Aro hundi mone guribi de, jehetu mui dole gurine Panchashilo dole guri rokkona bekkon guri no parong. Hiya? Mui poran bola no marong, sur no gorong, sanna gundo no gorong, mije hoda no hong, mattole dorede jinis no hang. Hintu hi oi, dogan ole hodo somo officer ele malen, ekka bor manuj judi ele malen, dogan ole sigunore mon pale dibette mod de pore. Sigunore mon pale dibette dogan ole huro habi de pore. Dogan ole song somajje ele sigunore mon pale dibette nana babotte pujulung pajalang hoda batta ho pore. Dogan ole sigunore nanakkan de pore. Inittei hoto hosto ikko sadharon dayogor pokke silun rokkona bekkon gotte sangadik muskil. Sadharon ikko dayoge sil palei ragede bari hosto. Hintu ikko bhante oye, sramon oye, tattun ikkoyo sil no thele Panchashilo te dole guri rokkona bekkon guri parer. Tar ei jinghanibo te homedi te siloban guri te hadi parer. Onyo silun bongo gorile obo te paccho sil tar honodin bongo odak noi. None hodagan ai. Ta hajei seno loge loge aro olode tar ontoranot jehetu Buddhor bosoti gore, senolai te muri judi geleyo norogot jok mone hole, mone hole iyot predo hulot jok, mone hole tijjok hulot jok, mone hole te osur hulot jok. Hintu emen ikko somoy obode ei je bhikkutto jinganir moddhe te je Buddhore tar ontoranot je jaga di, te homedi je paccho je sil je rokkona bekkon je gojje, iyenor dame, iyenor phole ek pola nole ek pola ta sidu nirbanan hamakkai ebo. Je jinganibo, mor jinganibo ar ta jinganibo jodi ami jodi tulona jodi guri di oi, ta jinganibo sele mor jinganibo bohut tole. Hiya, mor iyottani homole te mui nirban pem. Mui ekhono porjonto hi hoide ei, ekhono porjonto mui mo mokkoloi gum jang, ekhono porjonto mui hi hoide mo pogunotte sindi guri pang, ekhono porjonto mor nadinotte mor monot duk, po sabatte monot duk, ei re sei re nanakkan chetona, nanakkan tension ekhono porjonto age. Hintu bhantebo se jinissanettun te mukto guri age. Ebong ki ta sob somoi ja sinde guribo, Buddho bela sinde guribo, ja sinde guribo, somajjo bela sinde guribo, ja sinde guribo, dhormo ganor bela sinde guribo. Hodagan ai. None? O, te ecche hi hoide jemen nuo bosorot picnic hadonne bhantegune jei no patton. Hono ekkan hoda badine laja sormo ole jei no paribak. Somajjore ole lajebak. Hodagan ai. O, Haje senotte se mui tare hongotte tui sei nojore rini sa. Bhantegunore sei nojore jokke rini sebe digibe de bhantegun bekkun siloban. Bhantegun asole bekkun siloban, ebong ki jadok eter ikko asoron dol dol. Sokke tui se nojore digibi. Hitte ini manuj olode ami onyo jonore je soge rini sebong, amare manje se soge rini san. Ami songsaranot judi ami judi manjore judi hingse soge judi rini se digibonge bekkun bojong manuchun. Ami judi manjore judi bojong soge judi rini se di oi digibonge, edeyo bojong, odeyo bojong. Hintu ami, ama monan jokke nahi gom obo, gom monano jokke rini sebong, sokke bekkunore gom digibong. Sokke bekkun amar nijor hudummo dokke, nijor sodosso dokke pebong. Mane olode hi dokke hobor po, ei pittimiyanot judukkun tumi iye guriba, sotru baneba, jedok jonore tumi ei hocche herengal guriba, jedok jonore tumi bojong soge rini seba, jedok jonore tumi mon harap guri diba, monot duk lagei diba, igunne tomare monor suge, monor huji guri sedak noi. Tarare dele tomar monan huji odo noi. Tomar monano nitto pire putte thebo. Tara nitto mane monan tomar harap thebo. Hintu judi tumi judi hudummo judi barode oi, hudummo mane hidi? Monon noi, judi tumi judi hudummo judi barode oi, sokkene geti dokke guri thei pariba, bekkuno getire lak pai para guri thei pariba. Geti hudummo loge thele malen sedokke ekko sunjog aram, sedokke guri thei pariba. Bhogoban Buddho senolai hoide olode hi? Monanore dangor gorana. Monanore jokke nahi tui dangor guribi, sokke to poribar bor bara onyo joneyo adibak. Ekkan hoda agede bo amonor era dile te bile manje era hebaide honde bo. Amone judi agolotte judi hudummo judi ole mane sokkene amonoloiyo hudummo on. Hintu amone judi hudummo judi one janile mane sokkene manje amonoloi hono jone hudummo odang noi. Amonottun aro sare patte deje polle polle thebakke. Hodagan ai de. Ei pittimenot olode senolai dole guri judi thebala judi sele malen monanore dangor gorana, monanot moitri, koruna, mudita, upekka ei jinissen jaga dinedi, ei jinissanore jaga dinedi monanore iyot dangor gurinei guri bekkundoi suge bosoti gorana, suge santiye bosoti gorana. Hitte hole jemen ecche ikko tumi hiyode nuo bojorot, nuo bojor bore bitti gurinei guri tumi ecche iyode Buddho murti dan gorila, songho dan gorila, osto poriskar dan gorila, aro se loge olode Mongol Sutro sunila. Te toma loge loge ecche iyot jidukkun nahi manuj ecchon, jedok jonere tumi hiyode punyo bak dila, iguniyo gode gode bekkune ei punyor bagi oi parilak. Ikkunu ei punyogani, ei mohoti punyogani tomar loge loge ecche toma jidukkun iyot tubo ene bekkune ei punyogan guribar lai ikko sujog ikko pela. Ago jinghanit jigundoi ami lagot pabi, ei sigundoi olode aro ei jinghanit ami lagot pabi. Ikkunu bortomane tumi ek loge punyo kormo goror, hoito agediyo punyo kormo gojjo obo. Senotte itto so hudummo oneyo jonmo loyogi, era bera hudummo oneyo jonmo loyogi. Ebong ki ikkunuyo aro tumi ek loge punyo kormo goror, porobortideyo aro hoito dokke gurinei era bera hudummo oneyo jonmo lobagi. Haje senotte olode jittur pare monanore huji guri ragiballe chesta gorana, jittur pare monanore santi suki guri ragibatte chesta gorana, monanot hana hutturi geni jaga no dine no di, monanot olode moitriganore bej guri jaga denagan dorkar. Hittey hole noi, ami jemon je no iye 2024 sallo gelogoi, 2024 sallo gelo, 2025 sallo ejer. Ami onek jone, onek jone gelle bojor 2024-ot jidukkun jeda elak, ei 2025-o ama loge tara no thebakkoi. Noni, onek jone ei 2024-o bidiredi mane luk di gelakkoi. Aro ei je 2025 sal je sumilo ikkunu, ei 2025 sallo bidirediyo bekkun je ami jeda thebong, eno honodin oi no pare. Hoito ami ei unor moddhettun onek jone ami aro 2026 sallo aro ami lagot no pebong. Hitte hole manujor moron hokke eje, hokke muri pebong, hono jonor hono ekkan iyet no tai, iyetta no tai. Hodo jone ami bej guri doredi olode buro ole malen doredi moronan ejer, osuk ole doredi moronan ejer. Hintu ami bul guri di ekkan, ami no degede hi, buro ono pore asole moronan judi ele malen, buro no odeyo muri pai. Osuk bisuk no oye badeyo muri pai. Sere sere ek dagi thakke thakke muri jandoi. Hissu nei badeyo muri jandoi. Haje senotte moronanottun hono ekkan din, hono ekko tarik, hono ekkan osuk, hono ekkan senokke bile boyojor iye nei, thikena nei. Hono ekkan tar thik thikena nei. Jokke somoy beje sokke bekkunottun ja puribogoi. Ikkunu haje jeda agi edaloi hangang, odaloi hangang, eda hure rak rak, oda hure rak rak, edattun dangor, odattun dangor gurinei guri hadelong. Hintu morone jokke nahi sanjure hadebong, moronan do je ek polla ebo. Moronan judi ele mala judi muri gele, se hana hutturi, se rag, se manjor ugure pijum, manjor ugure hingse, ei jinissani hon hamot lagibo? hono hamot lage pattongoi noi. Jedok guri monanore santi guri rage paribong, jedok guri monanore hi hoide, moitri, koruna, mudita, upekka loi rage paribong, sedok gurinei olode amar ei ontor monanot moddhe santigen unnoto obo, santigen ebo. Ebong ja kisu ami kormo guribong, pap ebong punyo ja kisu hamebong, ei pap ebong ei punyoganiyoi olode asole amar logor somor oi jabogoi. Jokke nahi muribongoi, muribar somoyot amar tenga poije, soy sompotti, dhon sompot ja kisu hamedong sadai. Ibini ekkano loge loge no jabo se asole de. Bana jabode olode ja guribong punyo hormo, jemon ecche tumi jedokkani punyo hamela ei nuo bojor bore bitte dinedi. Ei punyo hamani olode tomar loge loge jebode. Se para onyo hissun ecche ma, bap, bei, bon, gedi gutti, attiyo sojon. Igunotte do hoito mon hane, pogunotte mon hane, jigunotte mon hane, nadinotte mon hane. Hintu monan hanileyo bote, igune hono jone na loge loge no jebak na. Ami jenokke gurinei hi hoide thedong sat, jedokke guri mela mesari thedong sat, jettoman hoj pedong sat. Igun ikkoyo loge loge je ami ni no paribong. Ebong ki tara logeyo ami jei no paribong. Hodojone do nole amare pele jebakkoi. Hodojone do nole ami tarare pele jebonggoi. Hono ekkan thigena nei, hono ekkan ijeb nei. Haje senotte Bhogoban Buddhor ekkan hoda hoide olode noi. Muriber akkedi nijore nije jukkol guri uroi thona, nijore nije jugol ona, punyomoy jinghani gurinei guri, punyoban onei oi muri janagoi olode begottun bej dol. Jara nahi punyoban onei muribek, punyo ektal hame na hame muribak, tarare bole gedi hudumoi bacchei than para guri bacchei thadi punyoganiye. Honekko manuj jemen ami barottun judi ejede oi ama sidu gorba, tumi toma sidu judi ekko judi hi hoide tomar sodosse ui bele Arunachalottun, Kamalanagar-ottun ba Bangladesh-ottun ejer, judi sunile malen akke duri ready oi theba ye, mane huji gurinei de. Bacche no theba ye. Oni? Thik eki rup bhabe jokke nahi muribong, punyoban manuj judi ole mane nai de, punyo judi ektal judi thai de oi amattun, jokke muribong, se lokke punyoganiyeyo amare sanye guri bacche thebo, welcome guribogoi. Ar judi idu judi ami judi sangadik guri manjoloi edaloi hangang, odaloi hangang, edaloi idi, indi ole mu pele pelat, undi ole mu pele pelat, iyen ubon, odare iyen, edare ubon hobong, edare mono duk lagei dibong, odare mane mono duk lagei dibong, edaloi hoccha jebong, odaloi hoccha jebong, eda sidu pondik kolilung, oda sidu pondik kolilung. Esanye gurinei guri judi mui judi edare odare mono duk lagei didu judi muri jange oi, mor sin oporat no obo na, pap no obo na ekkayo? Noni? To se jinissani yo aro hintu bacche thebo sokkene yo. Ja kisu guribong, ini bacche thebo, jokke nahi muribong, ei sini loi ek loge janagoi amar. Jarar punyo bej thebo, igune suk pebong, ar jarar punyo hom thebo, igune dukko hosto pebong. Senola Bhogoban Buddho iyeno hoi hodagan. Jara punyoban byokti, igune mane senokke dine jannoi ade. Bhogoban Buddho hoide ekkan hoda olode, hodo jone gorbot jonmo lon, hodo jone sorgot jan, hodo jone norogot jan, pabigune norogot jan de. Ar jara trishnattun mukto oi paron, dhyan bhabona gurinei guri asrob mukto on, igune tara hide puri nirban lab guri paron. Haje senotte jai hok, shraddhaban shraddhaboti dak dak upasok upasika brindo, ecche ei je tumi iyot je Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, hoite nana babotte jinis padi je dan golla, ei danor punyogan tomar bekkunor hi hoide logor somar ok, sombol ok, ebong jahate mon sittore santo sitto gurinei guri punyoban punyoboti oneyo jahate jingani dole guri hade pare para, uje uje jahate soli pare para, ei ashirbadtan songho torobottun mui gorongor, ebong jahate ei bojorbo jahate suge sante jahate hade pare para, gorot hi hoide osuk bisuk hom onei, groho doja, para doja, nokkotro doja, ecche omonusyo boi, ibini ja kisu thele male ini bekkani binosto oi jokkoi, ini bekkani dongso onei jahate goro bone dole guri suge sante hene hi jahate ei hi hoide dole guri thei pare para, ei ashirbadtan songho torobottun gurinei guri ecche ja kisu mui punyo hormo gojjong, jonmo jonmantore danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi ja kisu gojjong, ei punyoganiyo tomai sidu dan gurinei guri mor badi hodagan ecche te iyot dujei dilo.